Jo. Tang iknon. Ako ne non isi nangpaklang thupo de. Dak. Langtha. Hello everyone, kardom, lapen welcome back to my another new vlogs. Lapen hedi, nanglitum aphan isi video nangvanpilo hedi, ladak kove barrier lo lainot. Pu anta laitha, parting channel. Pu anke kove bari lo de. Lapen kove non laso laso chiklo kal non non. February kecheng alom lang hedi. February achiklo lang. Lapen non abangke nanglitum aphan isi bari arlo nangvan abangke lalo hedi. Kove non ingduk vang lang mati di. Nelitum along kove rong do. Ekdom achomepik, ingtang tang tangpik nanglitum. Aru man le lang ama. Nelitum lik le pin ba kove mena sana iklo lok hedi ingtang pikpik lo. Lasi nanglang ni tha. Baki kove anke di ingduk vok vok lang. Seta laso kove abangke ingtang lo. So la halo arong e ho. Kang twist to kali. E rong pen akove tha hedi. Lapen ingtangpik lo kesar kiphu tho an hedi. Si non abangke athe le hum ama. Hu lang pachon. Lapen non abangke akove le humpon lonang. Non talin abang humpon poplo. Jo lahai ke kove ke close ai de jo. Ayo. Pen non ne ta humdunpo hedi. Anke akove kelep ta nangli than nangpaklang ikpo. Achome-o, achome-o pu neli ningje bom hedi. Me ma langno ma nangtum theklong ikpo. Akove abang. Oh, ini store. Athe hedi ke close ai de jo apum hedi. Akiphu sai de lo lahai ke. Dolang mang ta, ho, la dolang, ho, la dolang. Hum bomlo talin ke jo, nana la dolang ma. Hau la round athe dolang, ho, la. Damo theklongpo, ho la biri karong dong. Dola. Kala talin do ma abang paklang ong ke. Lata humo lata, lata chumi oi ke. Labang, labang. Achumi o di talin. Chumi ma chuchena. Dah tamang ke. Non abangke bari arlo. Mane an chutang et pelong kove chumi me didi ma didi. Lapen adho kove ke araki dopikpik. Lasi laso kove abangke di araki ave. Karimganj akove pusi kipu hedi, la nelitum hem kam keklem asarbura abang ningje hedi, Karimganj akove lake pu. Lasi non abangke laso kove si lep si chopon pulo, nelitum chobom le he. Bonta nangli than nangche-share pu masi hedi. Nangpaklang ponpo, nanglitum nanglangdun, achumi o ma heno ma hedi. So lep ponlo nang non abangke de. Lapen bithi ba non ko ke maju maja lang jo ingjui abang avelang, la-an bithi arong lo. Bithi, mane, itum athu ke, mane nepei atum athu west nathu ke bikron pusi pupo hedi, bikron ba bikon pusi pupo, lapu east nathu abangke bithi pusi pupo hedi. So, lalo bikon bithi dei sinam la hedi. Nanglitum kove choma chochoma neliphan mo comment box along than tha de. Neli ke chodet ahut pen hedi. Lasi labangke non kele kehum dam pon abang lo, anke labangke ha lake ho. Abangke arnisi pon abang lo. Ingtangpik lo lahai ke. Acho neli nangpaklang pode pode. Lasi non abangke laso kove hedi. Acho me ma heno ma nang than nangpaklang pon pode. Lake already lep ele la, bang lep. Nanglitum mek thengno long de. Karimganj akove pu bom si. Na do nangpaklang. Jo. Ai no. Kove chomepik an di. Ako ne non isi nangpaklang thupo de. Dak la-an lo kelong dam hedi. Anke ako labang lang thu nang ho de. Kangtang. Langtha. Ekdom masi choche unpo lahai. Ne lason akedok hedi main ke ho. Lasi lason akedok abang ho main ke. Chomepik lo. Lasi lahai di. Hai han. Icho nangpaklang pon ipo. Kayo. Lep nang de. Labang le lep nang de. Doi, eta cho keme. Jo kangtang kelep hedi. Lake kove lo. Lake bithi lo. Non si an sutang mati di. Okay. Non santa video bang vanphit le. Okay, lake bithi. Lake saini. Lapu nangpo, dak bi nangpo. Lapu lo, lapu lo. Aduk do thekpik lo, aphan kelep kiki nang nang didi. Lapen lep tang thailo mati di, chota cholo jo, lasi non abang ke laphai helo jo, chomi pikpik lo jo. La bithi, bithi ta hem abithi de. Kenam ke kali, non ko ke nam ne la. Lake kove lo.